СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай чи район гзаф девлетлу район я, чилералди, багъларалди, бустанралди, саларалди. Квез аквазва чна эхиримжи йикъара са жерге майишатрай ихьтин репортажар гьазурнава. Санлай бегьерар кӀватӀдай вахтар алукьнава. Къе чун, чи съёмочный группа, райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Абумуслимов Къазагьмед Рагьмедович галаз чи райондин дуьзен патаз атанва, ЦӀийи Макьарин кьилихъ галай чил я. Ина чаз аквазвайвал, арендатор Надир Кадимова хъсан халийрин, хъуьтӀуьн халийрин багъ кутунва, гатун халиярни авазва, ина маса ихьтин салам майваярни аквазва. ГьакӀ хьайила, санлай районда и саларбанвилиз гьихьтин фикир гузва, ихьтин арендаторар мад гьикьван ава чи районда, жаваб гун патал квевай тӀалабзава, Къазагьмед стха. Заз лугьуз кӀанзава, ингье чун инал атанва и арендатор Кадимов Надиран багъдиз. Инал гила сал кутунва, вичин халияр цанва. Инал куьне лагьайвал, хъуьтӀуьн халияр ава, чун инал килигна, хъсан урожайдихъ атанва, маса гвазни башламишнава. Ахпа гьакӀни и поселениеда кьуна хьайитӀа, и Новомакинский поселениеда, инал гьабурун главадин, сельский поселениедин ва арендатордин гафарай 10-12 гектардихъ агакьна маса арендаторрини халийрин сал кутунва. ГьакӀ хьайи вахтунда има ихьтин гзаф зегьмет алай кӀвалахни я. Зегьмет тахьана чилихъ галаз хийир къачуз жедач. Чаз инал аквазва и касди гзаф зегьмет чӀугуна, капельный орошение авунва, постоянно гудай яд гьамиша жезвач, гьавиляй капельный орошениярни авуна, лап гзаф зегьмет чӀугвазва. И чиз хийирни къачузва. Гьада гафарай чун исятда анал хали атӀана, анал килигна, хъсан вахтуниз агакьнава. Недай гьалдиз атанва, исятда гьабуру чпи гафарай уже атӀуз башламишнава и неинки чи районда авай, и Россиядизни рекье тваз гьазур хьанва. Гьавиляй ихьтин кӀвалахриз фикир гзаф гана кӀанда, чнани чавай жеди куьмек, инал исятда ихтилатар абур авурди я, гьабуруз ихьтин господдержкадин гьабур авай кӀвалахриз гьахьтин куьмекарни гуз чун гьазур я. Ну, кӀвалахар ава, конечно, четинвилерни гзаф ава, цин патахъай, муькуьди, гьамиша тахьай вахтунда абур гьар юкъуз яд гана кӀанзавай са затӀари, гьахьтин вопросар авазва, вичин кӀвалахдал машгъулзава. Маса инсанарни желбзава, са кас икьван 4 гектар чил гвай агакьзавач. Ада гафарай маса инсанарни временно желб авуна, чпин кӀвалах арадиз гъизва. Санлай зегьмет чӀугур чилин бегьер гузвайди, тушни бес кьадар хийир гузвайди? Хийир гузвайди гьабур чпин гафарайни чаз аквазва, конечно, хийир гузва, чаз инал урожайни аквазва, хьанва. Конечно, абур вири зегьметдихъ галаз алакъалу кӀвалахар я. ГьакӀ цана лагьана гьабур жедай туш, абур гьар юкъуз кас вуч гелкъвена, килигна, яд гана, вичин кӀвалахар кьилиз тухвайла, ахпа жезвайди я ихьтин хийир къачудай кӀвалахар. Чаз санлай районда и хуьруьн майишатдин чилер авазвайди ма мадни. Гьайиф хьи, са бязи чкайра гьабур ишлемишзавач, абур гьакӀ баябан хьана амукьзава. Ихьтин арендаторар авани, гьабуруз вуч лугьузди квез? Заз лугьуз кӀанзава, чна ихьтин гадарнавай чилер, гьабур законар авайди я, ишлемиш тийизвай чилер кьвед-пуд йисуз комиссияр авайди создавать авунвай. Гьа комиссияри кӀвалахдалди тухвана, килигна, анализ авуна, если ишлемиш тийизвай чил яз хьайитӀа, гахчуна кӀвалах ийиз кӀанзавай касдив гахкана кӀанда. Вучиз лагьана хьайитӀа, гьакӀ арендадин пул гузва зи чил я лагьана, акӀ жедач, а чил ганвайди я под целевой сельхозназначениедин са вуч ятӀани цада лагьана къачудай вахтунда гьакӀ къачузвай чилер я. ГьакӀ хьайи вахтунда кӀвалах ийизвайбурни гзаф ава. Ну, гадарнавай чилерни, конечно, авазва, гьакӀ авач лагьана, абур дуьз къведач. Гьа адан кӀвалахни администрацияда, ана чпин комиссияди уже гъиле кьунва, гьа кӀвалахарни кьиле тухузва. Гьадалай алатиз заз лугьуз кӀанзава, и халияр цанвай арендаторар только са и поселениеда ава, и Новомакинский. Инал ДаркӀушарал, Эминхуьре гьанани авазва. Гьанарани халияр цанва, и кӀвалахдал машгъул я. Икьван гагьда чаз эвел акъатай халияр абур ятӀа Астраханрай, гьанрай хкизвай тир. Исятда чаз чи чкадин са ингье дарман затӀ квачир инал чун килигна, инал касди гьакӀ хьайи вахтунда чун уверен я, что халияр гьабур дуьз, ихьтин дарман квачир ишлемиш жеда лагьана чавай. Заз алава хъийиз кӀанзава, и чилер ишлемиш тийизвай арендаторриз, чаз, заз чиз, зурба гунагь я гьа чил гьакӀ тун. Гьа гаф лугьун. Ну, ихьтин хийир гудай, ихьтин хъсан чилер и чи Дагъустанда, и чи пата районра хьиз ихьтин чилер маса районра авай туш. Конечно, ихьтин чил гадарна, кӀвалах авач лагьана акъвазуни гьамани дуьз кӀвалах жедач. Квез салам алейк, Надир стха. Алейкум салам, стха. Вучиз я, гьикӀ я, квез къуватар хьуй. Сагърай. Абур эциг ваз алан жезвач рахаз. ГьикӀ ава куь майишат, гьикьван куьне къе кутунва цӀинин йисуз и халирин бахча? 4 гектар кутунва, стха. 4 гектар. 4 гектар кутунва. Урожай пис туш. Чилни пис чил туш. Зегьмет гзаф хьана. Зегьмет лап гзаф я мад. Квез аквазва, гъана яд акъудна, гьана вине итар гъана. Ибур гьакӀ цилер цайила жезвай шейэр туш, ибур зегьмет чӀугурла ахпа жезвай шейэр я. Ибур алучияр туш, на къене тарарай жезвай алучияр туш. Зегьмет, лап зегьмет алай кӀвалах я, стха. Ахпа и муькуь цин патахъай гьихьтин месэла? Цин патахъай агъа къубудай гузва, гена Аллагь рази хьуй, стӀалруз, гьана яд гуз, гьаниз налогни гана ци, амма вун гьанал яд гуз къачудай ихтияр гана чаз. Яни, куьне гьи жуьреда яд гуз иниз? Ахъайна гузвани, тахьайтӀа Ва капельный полив, виринра капельный, капельный шлангар. Вири капельный полив. Ам харжийрихъ галаз еке алакъа авайди я? Лап расход бегьем я, стха. Лап расход бегьем я. Мад квез акваз гьина гьи шлангар гъанва, 1 метр. Агъа кьиляй вини кьилиз гъанвай шлангдихъ почти 100 агъзур манат пул гана. Са шлангдихъ гьакӀан центральный. Куьне и кӀвалах кьилди, гьелбетда, жедай кӀвалах туш, квез вуч куьмек гьинай? Зун ава, гадани ава, рабочийярни кьазва, йикъа 1000 рублей гуз, 1000 манат пул гуз рабочийярни кьазва. Ну, санлай и халирал машгъул жез гьикьван вахт кӀан жезва? Цана арадал къведалди. Почти 6-7 варз. Яни? 7 варз. Инсан са пай. Лап цилер цана, парникра авуна, гъана, ина кӀецӀадалди, вири амидалди. 6-7 варз кӀан, стха. Юкьван гьисабдалди 1 гектарди гьикьван гуда урожай? 60 тонн. 60 тонн, яни? 60 тонн гана кӀанзава. Ина гила 4 гектарди вичи бес кьадар гуда ма? ГьакӀ тагайтӀани, ну, са по 50 тонн гана кӀан жеда. Ахпа квез и хийир гьикӀ жезва? Къиметар куьн гила авайди лагьана. Виридаз 20 манат я, 15 манат жеда, белгбака 10 манат жеда, гьамиша цац я. Гьелелиг 20 манат я? 20 манат я. Инал чи сифте атайла, дадмишайла, чаз акурвал гзаф тӀямлу ширин халияр. Халияр лап хъсанзавайди, артух дарман квач. Алай чкани и Агъа Макьарин, амма ЦӀийи Макьарин хуьруьн кьилихъ галай Чуьхвер хуьруьз къаншарда. И виликан завод алай чкадин патав. Заводдал агакьдалди. Гьина къачуз жеда квез халияр инсанривай? Къачуз жеда и трасса къерехдилай, и заправкадин патав гьана гузва, гьа и салаз атана салай къачуртӀани жеда. Агьа. Куь тӀвар кьун атана гузва ма? Чкадал кас алайди? Постоянно кас алайди. Маса квез ихьтин кӀани тахьана, квез гьукуматдин патай гайи куьмек затӀ авани? Са куьмекни гузвач, им шумуд йис я, вад-ругуд йис я, са куьмекни авач. Арзаяр ганвайди я? Арза атана сниматьайди я чна, ийида, амма ийида лагьана арадал къвезвай затӀни авач. И хъуьтӀуьн халийрихъ галаз гатун халиярни цани, я? Гатун халиярни ма. Гьабур арадал атанвани? Гьабурни хъипи хьанва жезва. Яни? Гьабурни жезва. Помидорар ава, гьабур ава вири. Ну, помидоррин сими кьван четинвал артух яни идалай? Гьа ибуру генани четин. Ибур са юхьиз муькуь бакаматал вири кьурун. Погодади. Вахтунда яд тагана, ам квез зурба тир баркалла, икӀ зегьмет чӀугвазва. Ам куьне неинки са куь хизан хуьзва, чна райондин амай агьалийривайни дадмиш жедайвал, арадал продукция гъизва. Сагърай куьн, къуватар гурай квез. Чан сагърай. Гьуьрметлу Асамудин Алиевич, гьелбетда, чи район санлай хуьруьн майишатдин район я. Иллаки куьне и регьбервал гузвай ЦӀийи Макьарин хуьруьн территория, анжах хуьруьн майишатдал машгъул, ибуруз лугьун хьи, маса кӀвалахдай ихьтин рекьер авач. Ана больница, школада авай сад-вад кас я. ГьакӀ хьайила и райондин хуьруьн агьалиярни яшамиш хьунин еке пай гьа и салари хуьзвайди, багълари. ГьикӀ ава гьалар, къе санлай хуьруьн агьалияр вири машгъул яни кардал, чилер гзафбуруз хьанвани? Гьуьрметлу райондин агьалияр, тамашачияр, квез виридаз чизвайвал, Макьарин хуьр пайда хьанвайди федеральный трассадин кьве пата. 400-500 гектардиз икьван чилер галазва и хуьруьхъ, ибур поливной чилер язва. Виликдай совхозар, колхозар авайла и хуьре основной ам тир, ципицӀар кутунвай тир ва гьакӀни солома иваяр, помидорар, Ичуьхуьр хуьруьн зонада. Ну, гьайиф хьи, гьукуматар чкӀана, демократия хьана, къайдаяр дегиш хьана, цӀийи ихьтин ам хьана, къайдаяр дегиш хьана, колхозар, совхозар амач. Исятда авай чилер вири апарнава арендаторриз, гьа я 400-500 гектар чилни, Чуьхуьр хуьрелни, Новая Макадани, ахпа акарна хьи, ахпа апарнава арендаторриз, 2 гектар гвайбур ава, 1000 гектар гвай, 1 гектар кваз, гьеле алай вахтунда исятда ципицӀар кутунва основной халкьди, ахпа къуьлер цанвай ксар авазва. Исятда чи хуьруьн къене 10-15 гектардик агакьна исятда хуьруьнбуру цанва и солома иваяр, помидорар, ва 10 гектар, и 15 гектар кьван цанва и халияр. И халияр цаз чи хуьруьн къене са вад-ругуд йис я заз чиз, ругуд лагьай йис хьанва. Гьелбетда, четин, ама я ихьтин, четин хел я, лап четин хел заз, зи стхадин цанвайди я, хабарар кьурла заз чидачир, валлагь, экуьнин нядал ихьтин азарар акъатнава авачир, четинвилер авазва, яд авач, бес кьадар яд авач халкьдиз. Гьа капельное орошение квез акуна исятда, 3 гектар чил им Кадимов Надиралди арендадиз цанва чун, касди вичи гадани галаз. Маса кӀвалах авач хуьруьн къене, арадиз гъанва халияр, квез аквазва ихьтин чӀехи 15 килограмм къведай халияр я. Капельное орошение авунва, зегьмет чӀугвазва касди йиф-югъ талгьана. Азарар арадиз къвезва, азар вилик пад паталзава, гьар юкъуз чпи кӀула, яни атӀа, электро абур, и опрыскивателар, дезинфекция ийизва. Ахпа тӀимил-шимил цӀар, ну, основной урожай цӀи авазва халидин, зазни исятда ам ийизва, хуьруьн къене шад я, ихьтин зегьмет чӀугвадай инсанар ава, зегьмет чӀугвадай инсанар ава, экуьнин нядал чпи зегьмет чӀугуна, зегьметни чпи, ахин чпи, заз чиз агакьда абуру къиметарни авазва цӀи. Гьахьтин кӀвалах ава исятда чи хуьруьн къене. Къе чун хуьруьз атайлани, куь чкадал алачир, чи хабар хьайивал, цин месэладиз, цин гьарайдиз фенва. Вуч гьахьтин четинвилер ама и рекье? ЦӀи квез вирида чизвайвал, мад телевидение, интернет авазва, зарани кьве вацра, пуд вацра лагьайди чаз, дагълара живер такуникди исятда, гьуьрметлу жемятар, и чаз яд къвезвайди вини Герейхан совхоздин Гуьлгерчай вацӀай къачузвайди я. Гьа вацӀ виняй Къурахчайни Чарагъчай какайла жезвай вацӀ я. Гьа вацӀа накь чун вад райондин чӀехиди, и чи райондин управление райсанитехи чӀехиди, зам главы администрации Лас Абидинович галаз, чун и ЖКХ чӀехиди, Агъа СтӀалрин глава галаз чун фейиди гьа Никиревский каналдал, халкьди лугьузва гьа канал туна авач, гьа каналди са половина яд авач бегьемвилелди. ГьакӀни Дербент вацӀа виняй булахар, даже вини дагълариз хъфей гадайри лугьузва, хуьрера авай булахар кьуранва. ЧӀижер хутахиз хьанвач дагълариз, халкь дуьз гъавурда кьуртӀа лугьузвай за, цуьк авач, векь авач, гьана лап кьурагь хьанва, дагъда жив кьванвач. Гьадак себеб яз вацӀа яд авач, вацӀа яд хьайила чна агалдарзавайди я. Са граммни яд исятда мад федеральный трассадин алай Советский муькъуьн кӀаник хьайидалай къвезвай вацӀ я. Са СтӀални яд амач ана, эхиримжи къубу чиди я чи хуьруьз къвезвай. Гьадахьти вацӀа граммни яд авачиз акурди чаз яд исятда почти са 10 югъ я яд авачиз. А и капельный орошениезабур чпи гьана къвезвай яд котлованар эгъуьнна, гьабур гьана качатиз кӀватӀна, вичиз михьивал авуна, гьана качатиз са жуьреда чпи кьил хуьзва. А так михьи къубуда ятар исятда алай вахтунда авач. Лап и мукьварал и правительстводин председателдин заместительни атанва ва маса ихьтин жавабдар къуллугърин руководителар. И Шур дередилай участокда, гьана территорияда хъсан ихьтин водохранилище эцигнава. Гьадакай менфят къачудай хьтин фикирар, меслятар хьанвани? Гьабур Шур дереда авазва, амма тухванвай канал авайди я, железобетонный плитаяр туна Советский хуьруьн сергьятдай ва Эминхуьруьн сергьятдай фенвай канал я. Гьа каналдин чна атӀа са кьуд вацран вилик райондин администрациядиз фена чун, Штибек Гамедович, Нариман Шамсудинович фена чна письмояр кхьейди атӀа Москвадиз, Махачкъаладиз. Гьайиф хьи, ана ихьтин ам ава, а канал вуч, отметка агъада ава, чи хуьр вине ава, гьа каналдай чпи чаз жавабар хтайди я, гьа каналдай яд чпи иниз вегьез жедач лагьана ихтияр лагьана ихтияр гузвайбуру. Только отметка, а канал вуч агъада ава, а хуьр вине ава. А чи канавар вине ава, абур кӀаняй фенвайди я, 8-10 метр отметкади, анал ихьтин технически гьам проект туькӀуьрна, кьилиз тухуз тежез акурди, абур чаз письмояр рахкурайди я, чпиз гьана яд гуда жедач лагьана технически. Вучиз лагьайтӀа отметкаяр гана, ам агъадай тухванва, гьа канал вуч агъадай ава, чи хуьруьз къвезвай канавар вири отметка вине ава. Гьа причина ава, скажем, масанра, допустим, атӀа-пата дальше Эминхуьре, атӀа кӀаневай, Шур дередиз кӀаневай гьанра авайбур катиз жеда чилер, дальше чал агъа тухтава. А чи хуьре ник катзавач отметкаяр, по географический, геодезический отметкаяр вине ава. ГьакӀ четинвилер авазва. Амма хъвадай яд, ахпа эквер, газ, ихьтин месэлаяр ава? Газдин, экверин проблема авай туш, ам гила накьни анал сим гарар хьанвайди, вири хуьрера гарар хьана, квез чизва вижу Дагъустанда. Чаз МЧС-дай хабарайди я, гьакъатӀ хьанмаз атана бригада райэлектросетрин сразу мастер кьиле аваз, абур кар даже зу районда авайла накь чун водоводдал алайла, после этого сразу абуру галкӀур хъийизвайди я. Ахьтин проблемаяр авач, гила гьелбетда чӀехи хуьрер хьанва, атӀа технический строительный нормы, правилаяр тухванвачтӀани, всё равно гьабур гьа чкай ремонт хъийизва, ахьтин проблема авач. А питьевой цин патахъай гьеле къубуйра, каналра и дигидай яд тахьайла, проблема, конечно, салариз гузва халкьари авайбур, авачирбур къвезва. Ахпа исятда са водопровод алайди я, исятда алай вахтунда и Сардаркент водовод, кӀвалах, егидаказ кӀвалах физва, водопровод трубаяр хкана чи хуьруьн кьвед пучкадал чӀирнава, гьар юкъуз заз на абур мастер акурди я, гьабур кӀвалахзавай бригада авайди я, абур Махачкъаладай атанвай бригада я, кӀвалахзавай кас техника ава, Советский хуьряй агъадал са кьван исятда, чпи и в течение 15 дней полностью бес жезвай трубаяр хкана чӀирна, чпи кӀвалах ийида лагьана. В течение двух месяцев чпи линия куьтягьда лагьана. ГьакӀ кӀвалах вилик физва. Яни гележегда и кӀвалахар, месэлаяр гьял жедайдал умуд ава. ГьакӀ жеда абуру до конца года чпи график работы авайди я, чпиз финансировать авуна лагьана полностью, документар вири хьана лагьана, чпи пулар атӀа Ростовдай хкизвай трубаяр лагьана чпи, Ростовдай заводской 13-метровыяр, гьабур накьнал са машин чӀурайди я. Исятда за чиз умуд ийизва, гьа авайвал, виликдай финансар авачиз, пулар авачиз, тӀимил-тӀимил пулар кутаз, цӀийибур объектдиз полностью пулни кутунва, за интересовать жезвайди я. Исятда Советскийда гьана анал сурар кьулухъ анал, гьана михьи чилик кутунва трубаяр. Исятда хкай трубаяр агъадихъди чӀирда абуру, гьана агъадал полностью трубаяр хкана, абур кӀвалах гигинтаказ вилик физва. Вучиз агалкьунар хьуй, гьелбетда, месэлаяр мадни авайди я, абурукай чун гуьгъуьналай рахан хъийида. Квез чухсагъул. Сагърай, чухсагъул, чан сагъ хьуй.